Qala Muhammadun huwa ibnu maliki Ahmadu rabbillah khairu maliki Musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilina syarafa Asta'inullah fi alfiya maqasidun nawi biha mawiya tuqaribul aqsa bilafin munjazi wa tabsutu badla biwajin munjazi wa taqtadin ridon bi ghairi suti ikotan alfiyat muti wa wa bisakin haijun takbila Staujibun sana iya jamila Wallahu yakti bihi batil wafiro liwalahum fi darojatil akhiro kalamun alatun mufidu kastakim wasmun wa filun summa harfunil kalim wahidu kalimatun wa qawlu wa kalimatun biha kalamun qad yu'am bil jarri wa tanwini wa nida wa ab wa musnadin lil ismi tamizun hasod Ditapa'at awa atat swayaf ali wa nuni akbilan nafilun yanjali siwa humal harfu kahal wafi walam filun mudori'un yalilam kayasa af'ali bitamiz wasim binuni filal amri in amrun fuhim wal amru illam yakulinuni mahal fihi huwasmunahu sohwa hayaha al ismu minhu murabun wa mabni lisabahi minal hurufi mudni kasabahi wad'i fismai jitana wa manawi fi mata wa pihuna Akaniya batin anil fi'li bila ta'asurin wa kaptikorin usila murabun asma'i makosalima min sabahil harfi ka ardin wasuma wa filu amrin wa bud'i bunia wa arabu mudori'an in aria minuni taukidin mubasirin wa min nunin inasin kayaruna man putih